sané nonton. Jaja ngina mawadah tamas, kagentong meli bubuh. Pragina suba suud mapayas, sekaa gong suba pada nabuh. Sakéwala uling jam 7 tiang sampun mapayas. Kali mangkin wau polih ngaturang ayah. Adin tiang ija niki, Lis. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yes. Kéngkén ngaturang ayah. Ada pangandikan agung dini di Swarna Dwipa. Benar. Pang ngaturang ayah koné rahinané jani. Mapan puja wali dini di Pura Dalem. Nah, sawiréh ujané bales, guys. Kemawinan mungkin kendala. Jam 5 iraga berkumpul. Nah, patut pisan puja waliné mulané rasi tiang, mun. Ah, niki nomor kalih, mun. Kenapa yang penting iring niki para tiang ngantos puput ayah-ayahan niki, niki sareng sami. Dan, yes. Nggih, Bli. Bli mapantun ring kacang. Mapantun yang pada bebekis. Ah. Ini kan asal. Jang mapantun sedih kan. Ka beras séla, meli séla. Meli apa? Meli ragi di Sukawati. Itu? Ngaé tapé. Oh, ngaé tapé. Ah. Ah. Itu ngayah dia nih, guys. Di Brasela. Di Brasela di luar negeri sih ngayahné. Di Brasela di Amerika Selatan. Wéh, saya ngerti kan, Nay? Amerika Selatan apa tau? Brasil, Brasil, iya, kan nanti mau balik sepak bola. Brasil, ya. Wéh. Amerika Selatan nih. Mas, ya, masih aneh ada. Ah, di luar saya budaya, Jang. Ah, ya, kan ci marah-marah ci dari drama. Dari suka drama, tapi ci pun mendunia. Oh, dunia. Oh, lewat YouTube, kan, wah. Oh, di Brasilia, namanya, anu, ayah. Kéwala, guys. Kira-kira dunia deh, tuh. Jujur, jujur. Ampura, jujur. Sampuné tiang niki olih aturang ayah, niki tiang ajak ka panjer tiang niki meli biuk. Tiang ngejer pasti tiang ke pesu tiang. Jantungan niki sami pada ganteng-ganteng, bagus-bagus, jegég-jegég. Nggih. Benar, Bli. Mara berpikir yang masa penting. Apa? Payas jam 7. Mulainya jam 11. Ada aja penonton, napa balik kena. Ternyata akéh saja. Anu niki. Terus yang niki, terus semua niki. Nah, Bli, wéh, dua anak. Wéh, guys, guys. Tolih, iki tolih, guys. Hah? Ah. Oke. Onyang mula kacang di Nusa Dua, né. Oke, nah. Onyang mula kacang di Nusa Dua. Hah? Kenapa lagi? Saya? Bajang-bajang tua-tua. Hah? Ada kambing di Bedulu. Ada beling-beling onyang si malu. Oh, nggak tahu. Hah? Tepuk tangan, menggalang, tepuk tangan dong. Nah, sing suwireh Bogalan, pang sing kasep, nangkil lagu cacat ayah-ayahné. Tahu kan? Tangkil lagi dong. Nah, nah, kita alih-alih apa jadi Thomas. Apa nawegang titiang Ratu Dwagung. Aduh, pradana pisan niki Palungguh Cokor. Agung Putra, napi di Puri Suwarna Dwipa, ayo. Yén subatin paman sing ada kuang, apa buin para panjak gelah ajak makejang. Rasa subakti ngiringang Ida Anaké Lingsir. Ajin gelah kéto masih Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Dumadak suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Jagat gelah dini di Suwarna Dwipa prasida ngamangguhang karahajengan. Paman. Ané anggon gelah suksekel di sajeroning paidupan gelah sing jaga. Jani sotanin gelah patut lakar ngentosang linggih Ida Anaké Lingsir aji. Yén sing gelah nglarang niki. Ratu, Ratu Agung Lingsir Balung. Umpamiang titiang kadi Ida Sang Hyang Baskara. Tongkongah juari, Paman. Yén kanti gelah mamantu tekén Prabu Giri Lengeng, ping ada nang panjak amat gelah mantu, Paman. Waduh. Wah, kéngkén atur sira. Pang sida Ida Anaké Agung malabiang di jagat Kebo Raja. Lé, yén alih purana né Raja Purana dini Suwarna. Kepatutan Ida Dwagung Putra iki masanding sareng putrine. Iya, Agung Suryaning. Ngawak nah. Loh, anak kéngkén, sudah jam semengan itu sudah ngaukin orang lain. Lalu dia pesan dengan makanan ragat lo. Yakang bokoné, kaya hangat bokoné, saget ilo suba ngaukin orang lain. Nah, apa ada saradan ilo? Udah kali mau ambil semengan buka jani. Tadi rasa pergi mah pada nyemak gaé. Kok kadang suba ada ibu. Ada hasil tiang ini satu nulung ilo. Dia jak aku tujuh pedidi, Mbok. Saja aja kéto lo. Belen ilo héto, anak mulangkah nulungin Mbok. Ngalesang, ngajang ié, kéto masih ilo. Suba nyanten nulungin Mbok, nganing tanah, ngalap bunga. Bagus, Bang, bagus, Bang. Wong lakukan ini dong, Bang, kok jelek. Awak foto cara galon kéto masih uyut. Ya, galon. Kemudian mau mundur semangat. Aduh, aduh, aduh. Kemudian urin kok. Baca ngomong ayam. Bosok makan belas. Ba inget beli kan swadarma né. Ba beli ngajang tiang saang. Ba beli ngajang tiang ié. Bah, sing kéné dingin-dingin awak. Pikir ada mau. Bentak, Mak. Yén nak mantu nyén lopok sing nawang. Untung lu mémé, ya awak bekelih nak kono mémé. Ya awak bekelih nang ayam itu. Wong sing nawang. Nang aja ramang kali kenal ngedre kali dia nawang. Dadi mara teka bapan jeg liep panak duur. Apa mirib kadi? Duk 50 tiban suba liwat ngening. Bapa nyeraka ditu di Puri Ratna Dwipa ngening. Gemah ripah loh jinawi jagat Ratna Dwipa ngening. Panjak-panjak onyang subakti ajak Ida Dwagung. Kéngkén turah, suba pun maya turah pangajan ning. Rejek ning, rejek jagat Ratna Dwipa ning, kéngkén agung diri lenga ning. Mawinan rog jagat Ratna Dwipa ning. Ditu bapa nyidang nyelamat déwék ning. Laib, laib bapa ning payudan ning. Éngkén, apa? Nah, kéné ning. Bapa ngorin adin cening makarua. Pategah ngalih dodot, ngalih ubi-ubi. Aning ba nawang, adin cening bajang-bajang. Yén nawang legenang adin cening. Cening jani orin bapa jaga, sakadi pukul 2 nah. Wah, sing bakal bengong tambah gedé-gedé, asik. Wah, panduan. Wah, ija yang hilang, dah ija kan. Wah, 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 wah. Wes, wah. Né mapan suba teka dadan di sini alas. Sakéwala, da nyén paman ajak dadua turunan ragia. Sing kena di tengah alas, beburon kudang beburon. Alas matur kaba pisan, Agung. Beburoné sarwa galak-galak. Kira uning wénten macan, wénten singa, wénten bojog, iki patut siaga iki. Agung. Nah, yén suba kéto lancar pangajalanan. Tetapi, Agung. Ya. Ning ngudiang soléh san, ngudiang sing ada ujan, sing ada angin. Kemudian punyan kayu nemu krongsong tonan. Iya itu, jadi saya waktu itu. Yang dengar paman itu semua. Eh, tenang, teman, belum diperlukan. Kita aja kira lagi. Lautan. Yén kéné dadi ada denau. Pasti ko suba lakar ngandap pajalan gelah, pajalan. Sing daya wati. Ayo, Dwagung, prasida anu kencung. Dong, kamu ibu ngalih pati. Nang kemudian dari cara anak cerit dari paman. Ras buka ketu. Yakin iki. Mina belina kena air bau niki. Ada no lah. Sami Suwarno Dwipa. Bapak sedang letakkan. Ada, ada, ada. Betul aja itu. Né pusaka di Puri Swarna Dwipa sané mapesengan pangrasa Ratu Dwagung, waliang tiang. Apa? Orangnya, dia masih nih. Yan di pulangan jani gelah sing mapisalah. Mapan bapa pinaka panuwu dini di pondok. Patut pang sumeken nyén sujatiné paputan gelah. Mapan jani suba pasti. Jati manah titiang ngiring simpang. Nah, yén suba kéto lantas gelah simpang malu pondok bapané. Dwagung kasimpang ka pondok, apa cening gelah. Atur itu udah, apa bapa ka Tegal, malu dengan sapi. Ku cening aja dua ngiring ka Dwagung. Nah, yén suba kéto lantas dateng lo. Heran. Om Santi Santi, Pak Camat. Om Santi Santi. Juli, masalah Pak Camat. Sakit gedé singa. Sudah Pak Camat. Maaf. Tumbén, tumbén jani mandur ka camat. Biasanya yang désa, Pak Camat teka sugra tu. Nah, jani dur camat putih yo. Bawah beliau. Eh, tawang ci jang mai urusan. Ternyata mending niki penonton nggih. Pas teka tiang cak bedik penontonnya. Tepuk tangan dumun. Om Swastiastu sareng sami. Ada jelék ini. Pas mara perbekel pesu. Hai. Mara leng buruan pesu tengil no. Goyang. Is, iya. Eh, mati ya. Iya, nah, ini. Sing ada, ya. Iya. Waduh. Dengan yang Mas Haji, dong. Iya, dong. Waduh. Mau malu. Mau malu. Aduh, mungkin kita orang dia. Aduh, sareng I Geboh, sareng titiang. Sing idang nyemak gaé dadi drama, liwat ke dasa pememelun nya. Kéngkén. Yang nak nyaat ke Brasela. Ujang gitu. Tuh dagang bubur jegég, punya dagang bubur ayam, eh. Jegég. Jegég. Raja demen dagang bubur. Nuk seratu. Ayo, ayo, yang diangkat kan selalu tinggal di oto. Mas, bon sipat itu. Bon sipat, Bro. Ah. Eh, ini menfitnah. Jalan panjang. Malam yang asik buat pacaran. Sama gendang sing ini. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Semua bau. Dia tadi semua bau. Cek dong, nawang situ. Boleh tak boleh? Ulang. Baru masih di buruan. Semua bau. Semua bau kan orang gitu. Sing itu salah. Nak Brasela sing nawang kuwi semua bau. Dong orang sing nyén nawang kobra di Bali. Pacar yang baru, baru kenalan, kenal di jalan. Lagi Sing kéngkén. Ben, yang kéné. Sing kéto sini yo, lagu nge-rap. Nge-rap. Yang kéné, unduk deh, Cé, bonyang, Cé. Atiné gumi boyuh, nih. Boyuh, nih, ada apa? Gak kamu celap kan, nih? Jadi, udah ngambul. Udah ngambul. Udah ngambul, udah ngambul. Udah ngambul. Boleh, boleh, boleh. Ngambul. Ah, rumah ada yang lah, nah. Dia malu. Ada yang lah. Jangan, gua ngambul main, ya Allah, ya. Aduh. Ini, wah, gelang-gelang lagi ke tengah. Ini. Ngoyong, Yan, ngoyong, Yan. Ci, jak bengong, Ci. Tiang tu. Eh, gelah pesu tinggal apa nyam bengong. Penonton, ah. Sing. Penonton. Nak bengong. Aku cantik gak? Eh. Penonton bengong berpikir nih. Adi berpikir? Jelema pemolan pesu kena berpikir. Pasti gitu. Jujur, jujur. Pasti gitu kayak gini. Eh, bungut, Ci. Tahu kan, Ci? Eh, saya tawang penonton tuh pejeli, nih artis ternama. Tawang, Ci, nyén? Yang kada ada. Céléng. Oh, eh, orang céléng. Satu orang céléng, dengar. Eh. Aduh. Ah, ada sih, ya. Tai mata-mata, bonen, no. Sing tai, sing do. Apa? Patung. Suara mayo. Oh, suara mayo. Apa? Suara mayo. Apa tuh? Suara mayo. Suara mayo. Yang nggak terdengar, tapi merasakan. Oh, ngerasain, Ci? Eh. Ngerasain, Ci? Ah. Oh, jangan tuh. Eh. Kan apa? Ya, berangkat ke Tegal, Tegal, Tegal. Hei, Tegal, Tegal. Ah, lanjut, Tegal, eh. Lanjut, Sang Lijo. Mara bas, Boni. Ni mara bas. Aji, tiang kaplak-kaplak aja. Ai. Udiang kai panak lah. Kaplak ada mau. Kacau tuh nih. Enggak, Aji. Yang nyoba, siapa Aji, Pak? Ternyata Aji demen masih. Beli, beli, mandi, beli. Aji, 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 nangkap kuda. Wéh, wéh, wéh. Wéh, sensor. Bagi-bagi rata, bagi-bagi rata. Wéh, sensor. Wéh, ai, panjang lah. Udah tuh. Agak nemu, sing kéto, sing dikirim mana? Anggal-anggal ninggal doang, butuh gedé, sedangkan ngelatep. Kéngkén nih. Nih, sama jadi apa kalau orang? Aji, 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 Aji. Kéngkén, kéngkén. Aji, Aji. Ya, anu aja, ya. Cai, pala kelah makanan lu. Iya, punapi? Kéné solah cai mana pendidikan lah. Saat maka cai bani, kéné lah. Pas, pas, pas. Latihan baru dua wae, pas. Belet, belet, iban cai ini. Oh, ya, ya, sudah cai ini. Siap. Mana kata? Ampun, Mas, siap. Latihan ada lu doang cai. Aji ngegas, aji ngegas. Ah, ampura, Duh. Dwagung, Dwagung. Kalangko, Aji. Kéné. Pindah lawan kita. Ah, iya. Dwagung Lingsir. Napi. Eh, oh, oh, eh. Diam, diam, diam semuanya. Iya. Ada nih kerauh. Tukang pur kanti sirap bukan dia. Lo mana? Melemang dulu saja. Terus, sampun lemang niki. Kembali ke laptop aja. Wah, ini tadi aja. Wah, ini. Sané mawinan napi, Aji? Durung saja nikah ring banyak-banyak, Aji, sareng nikah sareng beli. Napi sané mawinan jagat, Aji? Raris, mau jano. Aji nak nglaksanayang madan yadnya upaya gumi. Tuh nyenting kita aji nglaksanayang. Upaya gumi dan prasida antuk aji. Napi mawénten nyidang? Upaya gumi napi né méweh ring angga sariran aji? Yén itu jadi upaya gumi itu tuah nganggo ané madan jaling ya itu rupa. Oh, ané sing prasida aji. Telu, ngolah kalian aji. Kalau bisa ngolah gitu. Béh, sombong aji. Prajani kancet keténténg aji mai makemu. Saling kedua, saling kedua. Pada rasa pesing sing teka ban aji ya. Nyén apa bani nganggur mai yang kété jeneng aji rengas. Apa sing kene kan oleh bulanan? Sing kebeli wangdi, kalau beli ada aji. Jangan ada manten aji. Jadi, don cening cuma saya teken aji. Ada tukang BLT teka ada. Bin, teka ibu mis. Agung. Iya, aduh. Udah, Mas. Kalian, aduh, dikit pistol. Sudah lagi saja, udah gitu jadi. Apa ané ngelamun-ngelamun gitu? Tapi pegawai saya jaga lén. Oh, lima ada di meja. Ulang, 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 ulang. Ya, ya, ya. Apa mau lén dibanding itu? Wéh, tegak, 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 tegak. Ada lima orang jogja. Dua ngerako kerajo minggu nanti lu. Eh, tegak, Bang Cibo. Apa ané ngelang kita sing ada lén dua? Ida Sang Hyang Iswara kelawan Mahadewa. Purwa kelawan Daksina. Atau kayu di cening empuk itu. Patut di cening jani. Kalian bantah kau ini di dana. Sebenarnya cening lakar betul biasa mengatur Arya Patut. Nah, dan ini Adi Ayu Dewa. Iya.